Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral, bienvenue aussi sur Piment TV, ou bien bienvenue sur Piment TV et bienvenue sur Kanal Austral, parske a shak foi mi di konmsa, bienvenue sur Kanal Austral et bienvenue sur Piment TV. Alor Piment TV, défoi li tir mon zorèy, li di amoin konmsa, ouais, mé poukoi ou di pa bienvenue sur Piment TV et bienvenue sur Kanal Austral ? Ébin, bienvenue sur Piment TV, bienvenue sur Zéop, bienvenue sur SFR, bienvenue bien entendu sur Canal Sat avec Kanal Austral Télévision. Aujourd'hui, on est dans l'émission L'artiste de la semaine. Et l'artiste de la semaine a le plaisir d'avoir in moun aujourd'hui. Son nom peut paraître un peu, koman sa di azot sa, hein ? I fé pans amoin konm li na son non la, ouais, bann boug lavé, bann gladiatèr dan tan lontan. Eros, ouais, Eros i apèl. Ouais, ouais, li lé avèk nou aujourd'hui. Koman i lé, Eros ? Bonjour, ça va ? Bonjour. Eros. Ça va. Hein ? Eros ou nom d'artis mèm, hein ? Mon nom d'artiste. Nom d'artis. Voilà. Voilà. Ou lé l'artiste de la semaine, toute cette semaine, hein. É si ou lé l'artiste de la semaine, sé parske la ariv aou in afèr dèrnièrman. Ouais, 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 kan i ariv in afèr dan la vi d'in artis la, ébin, shé nou, i kas pa la tèt, li lé l'artiste de la semaine. Ou la sort in klip. Voilà, le clip Mi vé dir aou. Mi vé dir aou. Hein ? Ou lavé bonpé d'afèr pou dir ? Très bon clip, Séga Love. É an fin de kont, sé in déklarasion, nou va dir. Ah bon ? In déklarasion, donk nou la fé in shanson. Hein ? Eros, nou té koné aou avan sur plusieurs thèmes, c'est-à-dire séga mèm. Séga, hein ? Séga mèm, hein ? Séga. In pé séga piké, hein ? Séga piké o débu, mé la, mi revien in ti pé o séga love. Ou revien in pé o séga love. Pourtan, momon, ankor, antretan, koi. Oui, lé konm le bon afèr, kan i vièyi, i devien pli love, alor. Voilà. Ah, dakor, dakor. Donk, in klip, Mi vé dir aou. Voilà, oui. Dakor. Alor, se klip-la ke nou la vu sur Kanal Austral é Piment TV dèrnièrman, hein, é sé in klip ki la été réalizé par ki, sa ? Ben, par Alex Bassin. Ouais. Quelqu'un de Saint-Joseph, ouais, ke nou koné bien, oui, ouais, ouais, artiste osi, ouais. Voilà, é donk, nou la fé sa in dimansh. In dimansh. In dimansh, nou la mont le klip, nou la di, sé, ouais, in ti pé, pa tro konpliké non pli. Ouais, ouais, ouais. Pa tro konpliké, é konm moin, mi èm lé dansèr osi, ben, nou la voulu mèt dansèr dedan. Ouais, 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 ouais. É dé dansèr de Saint-Joseph mèm, sa, laba ? Non, non, de l'Étang-Salé, de Saint-Louis. Ah ouais. Ouais, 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 ouais. Voilà, shanj in ti pé. Donk, a shak foi, nou va dir dé nouvoté. An fin de kont, konm i fé le klip, i voudré a shak foi ke sé pa lé mèm pèrsone ki partisip. Hein, parske dé klip, ou néna kèlk-in, hein ? Ben, kat. Kat, kat o total, hein. Voilà. É lé klip lé diféran, tout lé klip lé diféran. Voilà, diféran. Hein ? Sétadir ke dan in klip, si ou na tèl ou tèl dansèz, par égzanp, dan lot klip, ou la poin. Ou nora poin. Éséy de renouvlé. I fo shanjé, an fin de kont, ben, parèy, konm nou na dé ti asosiasion de dans, ben, mi éséy de donn azot osi in ti, voilà, partisip in ti pé tout le moun osi. Partisip tout le moun. Ouais, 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 ouais. Konm lézot la été pou moin, ben, moin, mi éséy fé parèy pou lézot. Ouais, ouais, voilà, ouais, ok, super. Alor, sa, sété dan le klip, dan sak i apèl limaz. Apré, néna lodio. Ah oui. Parske dan la mizik, na sak i voi, é apré, na sak i antann. Alor, dan lodio, la, se morso-la, Mi vé dir aou, hein, dopi konbien de tan la été ékri, sa ? Le morso, i fé apepré 3 moi. 3 moi la ékri sa ? An 3 moi, nou la ékri, parti vit. Oui. Hein, sé ou mèm la ékri, le morso ? Moin la komans ékri, é Mirage la pofiné, nou va dir. Hein, Patrick, Mirage la pofiné in ti pé la shanson. Ouais, ouais. Hein. É sé dan lé tèks la ke nou parl la ? Voilà, dan lé tèks. Voilà. Alor, dan lé tèks, i pé ékrir a dé, sa, alor ? Bien sûr. Ah ouais, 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 ouais. Mé mi kroiyé ke sété parèy, dikté kan té fé lékol la, ou té ékri, apré lavé in moun té koriz lé... Ah. Non, non, la, tout sé ékri mèm lé mo. Parske sé sir ke néna dé parol a ratrapé ou a anlevé dedan. Ouais, ouais. Donk sé la ke li intèrvien, nou va dir. Ah ouais. É, bon, nou koné Patrick Niamdila. Niamdila, voilà. Patrick pour son qualité de chanteur, é mèm osi pou sak li ékri, parske li na dé troi morso, ah oui, la bien, bien marshé avèk dé tèks vréman super. Donk li la fé profit in ti pé aou de son ékspérians, la. Voilà. É mi vé dir ke kan ou ékri dé morso, défoi, i ritm pa tro, i fo rekadré, tousa. Ah oui, sirtou sa. Sirtou sa. Nou na dé fraz ki lé vréman in ti pé tro long. Ah ouais. Dé tèks, défoi, i rim pa. Donk, otomatikman, ah ouais. On va dir ke mi amenn lidé é li, li Dakor, alor, ashèv. Banna di, les textes dans une chanson doivent pas être comme un élastique qui tire pas dessus et contracte pas non plus. Voilà. I fo ke li lé zis a la bone longèr. Bien kadré. Voilà. É konmsa, bin, la mizik dési lé kadré osi. Voilà, voilà, voilà. Lé pli fasil. Mé lé kan mèm asé teknik pou fé de la mizik, pou shanté, pou ékrir osi. Oh, trè teknik. Ah oui. Trè teknik. Nou va dir ke, mé d'in koté, lé pli avantajé de fèr la mizik zordi ke otan avan, sété, i pran, ou fé in zourné avèk mizisien o studio. Mé zordi, nou va dir ke lé pli dan se domèn-la, tout le moun i koné. Ah ouais. Ouais, lé pli fasil ke pou le shantèr kapté la shanson. Ouais, ouais, ouais. Bon. Mé an fèt, le pli fasil dedan, sé de fèr la mizik avan, é apré, de mèt lé parol dési. Ah, lé bokou pli fasil. Bokou pli fasil. Ah, lé bokou pli fasil. Sé sak ou fé, ou, zénéralman ? Voilà, sé sak mi fé. Parske lé bokou pli fasil. Ou éséy de shèrsh la mélodi dabor, voilà, é apré ou fé le tèks sur la mélodi. Voilà. Mi adapt la mélodi. Dakor. É an parlan de duo, nou la parl de duo la, oui, du tèks, mé apré, na osi ot shoz, na la mizik, hein ? Voilà. É la mizik la, sé ki, la, bin, la mizik, sé lé mizisien de Mirage. Lé mizisien de Mirage. Donk sé dé mizisien de studio. Dé mizisien du studio. Ah ouais, voilà. Ouais, ouais. É ou na lèkspérians dopi kèlk zané, mi koné, oh, hein, de la mizik konmsa la, na in diférans ant dé mizisien de studio é dé mizisien d'orkès, dé mizisien ki zoué sur sèn, par égzanp ? La diférans lé grann. Lé gran ? Lé mizisien du studio lé pli karé. Lé pli karé, nou va dir ke si néna in ti sousi, zot i koné koi i fo intèrvnir, ou si lé pa bon, sé zot, défoi, i amenn zot lidé, é ke vréman i rann sèrvis. É mizisien de sèn, nou va dir ke lé pli kadansé, zot i pé pèrmèt azot ot shoz, mé lé diféran, hein. Ah, hein. Lé diféran, é mèm pou lé koris osi, nou la romarké ke lé trè diféran. Dakor, alor. I paré ke lé mizisien de studio, i zoué avèk in tic-tac. Voilà. Anfin, in tic-tac, pa in tic-tac révèy, hein, in métronome, i fé tic-tac, tic-tac. Sa lé pli kadré. Alor ke lé mizisien de sèn, zénéralman, é bin, li ékout le son de la gros kès pou alé démar son morso, hein. Exactement. Voilà, sé sa ki fé la diférans de sa. Mi va dir, sé lévolision. Dakor. Sé lévolision. Ouais. Hein. É pou fèr in morso konm se morso, Mi vé dir aou la, konbien de tan ou la pran, hein, dopi le débu ziska la fin ? Hein, dopi ke ou la ékri ziska la anrozistré, parske... Oh, a pé pré in moi é dmi. In moi é dmi, alor ? In moi é dmi. Ah ouais, dakor. Klip konpri ? Le klip konpri. Dakor, ouais. Ouais, sa asé vit. Sé sa le, konm mi di, sé lévolision. Otomatikman, li prépar la mélodi, la mizik, li anvoy sa pou moin, shé moin, é bin, moin, mi travay dési, an fin de kont. Ouais, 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 ouais. É bin, kan li ariv pou anrozistré, sé le moman mi sava o studio. Ouais, ouais, ouais. Donk, la pa bezoin vien troi, kat foi studio, ouais, ouais, zordi. Hein. Ou aprann shé ou, é apré, kan ariv pou mèt la voi, sava studio. Dakor, alor. Ékout, sak mi propoz, sé ke nou rogard in ti kou tout de suit se klip-la. Ba ouais. Mi vé dir aou. Mi vé dir aou. Dakor ? Ba ouais. É bon, alé, lé parti. La fine zordi mi konpran mon sousi. Ou di moin lé fou, mé o fon moin lé amouré d'ou. Shak foi kan mi fèrm lo zié la mi pans aou. Mi rovoi ton ti regar. Out ti zié la rann amoin fou. La anflam mon dézir. La fine zordi mi konpran mon sousi. Ou di moin lé fou, mé o fon moin lé amouré d'ou. Shak foi kan mi fèrm lo zié la mi pans aou. Mi rovoi ton ti regar. O sak la rann amoin fou, la anflam mon dézir. Mi vé anmenn aou loin laba, ousa lo mal i égzis pa. San zamé bril lé zétap, san zamé rotourn an arièr, sera mon ti flèr. Yeah, yeah. Mi vé anmenn aou loin laba, ousa lamour lé roi. San zamé bril lé zétap, san zamé rotourn an arièr, va tourn, mi vir dan la kaz. Mon léspri lé loin, moin la pou gingn shagrin. Mi voudré voir aou domin. Sèr aou dan mon bra, marsh la min dan la min. Mi vé anmèn aou loin laba, ousa lo mal i égzis pa. San zamé bril lé zétap, san zamé rotourn an arièr, sera mon ti flèr. Yeah, yeah. Mi vé anmèn aou loin laba, ousa lamour lé roi. San zamé bril lé zétap, san zamé rotourn an arièr, ou va rès dan mon kèr. Yeah, yeah. Mi vé anmèn aou loin laba, ousa lo mal i égzis pa. San zamé bril lé zétap, san zamé rotourn an arièr, sera mon ti flèr. Yeah, yeah. Mi vé anmèn aou loin laba, ousa lo mal i égzis pa. San zamé bril lé zétap, san zamé rotourn an arièr, ou va rès dan mon kèr. Ében, nou rovoila apré se morso Mi vé di aou, in, Mi vé di aou. Alor, néna in ti anekdot la, ou la rakont amoin la tout suit la, ant lo morso la. O dépar, sété pa vréman sa, épi la aranz in ti pé pou ke, voilà, lo tit. Lé plim é lo, voilà. On va dir ke sété Mi vé anmèn aou. In. É apré, nou la débarké an Mi vé di aou. Mi vé di aou, Mi vé anmèn aou, i rès toujour dan lo zanr mèm, in. Voilà. Ouais, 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 ouais. Voilà. É èske, par égzanp, la vi d'in gran mésyé konm Patrick Nyamdila lé trè inportan konmsa dan... Plis k'inportan. Ouais. An fin de kont, pèrsonèlman, mi fé konfians dopi lo débi ziska la fin. In. Dopi lo débi ziska la fin. Donk, mi intèrvien pa ditou, an fin de kont. Moin, sé zis poz la voi. É pi, i rès, ouais, ouais. Donk, la toujour bien marshé konmsa. Donk, mi kontinié. É la plipar de out bann morso la ékri, ou la, anfin, ou la anrozistré avèk li laba dan son studio ? Ouais, tout sé li. Ah ouais. Tout sé li. Dan lo sid, sa ? Non, non, Sainte-Suzanne. Ah, Sainte-Suzanne, son studio ? Sainte-Suzanne, kartié fransé. Poukoi mi té pèrsuadé ke son studio lété dan lo sid, moin ? Ah, non. Ah, la, ma fé in érèr, la, in. Kartié fransé, Sainte-Suzanne, ouais. Kartié fransé, voilà. Sainte-Suzanne, alor. Voilà. Ok, alor, érèr, sa, alor. Mé dan tout out bann morso, la, bon, sa, sé lo dèrnié morso ki vien sorti, Mi vé di aou, mé apré, ou na dot morso, dan tout sé morso la, lékèl la bien marshé ? On va dir, Jolie Mamzelle. Jolie Mamzelle ? Ah, dakor, alor. Jolie Mamzelle, la mié marshé. Ouais. San dir lézot la pa marshé, mé Jolie Mamzelle té pli for. Jolie Mamzelle. É mèm zordi, ziska zordi, lé... É Jolie Mamzelle, koman té i fé sa ? Jolie Mamzelle, sé ou na tout pou ke mi rès koté ou. Jolie Mamzelle, out ti kor bronzé i fé révé. Jolie Mamzelle, ou koné koman fo fé pou mèt dofé. Jolie Mamzelle, rényonèz pou létèrnité. Ah, sé sa, morso ke ou mèm la ékri, tout sa, sa ? Voilà, égzaktoman. Ouais, ouais, ouais. É sa na konbien d'ané, sa, se morso la ? I fé 3 an. 3 an, se morso la. 3 an. É konbien d'album antretan, la, ou la fé ? Oh, dizon, lalbum, moin la pa fé lalbum. Pa fé ankor lalbum, la ? Non, an fin de kont, Par kont, ou na kat klip, in ? Kat klip, ouais. É kat klip é troi zot shanson. Mé lalbum, nou va dir ke nou va fé sa dan lé moi ki vien. An fin de kont, vi zordi koman lé album, tout sa, i vann pi. I vann pi, ouais. In ? Lé in pé a pèrt, nou va dir, in. Lé in pé a pèrt, é donk, Mé poukoi domoun i fé toujour dé album, alor ? Sé parske sé vréman lé... Sé in mark de fabrik. Ah ouais. Pou ke i lès in tras. Ah ouais. Sé in pé konm ou fabrik in kart de vizit, la, la, ébin, la kart de vizit k'ou fabrik, ébin, ou fabrik in album. Donk, sé pou sa ke moin, trè bientô, ma mèt in uit tit. Sé in uit tit. Ouais, ouais. In uit tit sur plas. Ba, sé ma mark de fabrik, voilà, koi, an fin de kont. Ouais. Sé kan mèm in gro album, parske aktièlman, tout lé pèrsone ki sort in album, sé sink tit zénéralman, la, sé dèrnié tan, in, an tou ka, in. Mé dizon ke sé tout lé, nora troi inédi é sink morso déza fé, nou va dir sa, la. Dakor, alor. Ok. Mé sé zis pou, nou va dir, sé zis pou dir ke mi lès in tras. Mi lès in tras avan ke la mod CD lé fini, koi. Ah, dakor. Alor, moin, mi di, avan CD la fini, ma lavé lé mienn, in. Voilà, égzaktoman. Parske aktièlman, mintnan, kan ou na in morso, i mèt ali koi, sur Internet, in, zénéralman ? Sur Internet, i sort bien. É apré, ou na la télévizion osi. Ouais. An fin de kont, zordi, le pli inportan, pou moin, pèrsonèlman, dot osi, mi pans ke la di voir sa, sé le vizièl. Le vizièl, le koté vizièl lé pli inportan ke ot shoz. Parske lé oblizé ke kèlkin, kan i ariv shé li le soir, li alim, li ékout télé, li sorti, li lé oblizé. Lé oblizé. Donk sé la ou na plis de shans d'èt vu. Voilà, exactement. É lé pèrsone i travay, donk i pé pa ékout la radio. Sé vré ke sur Internet, i fo alé shèrshé. Voilà. Alor k'a la télé, bin, lé pli fasil. É bin ouais, bin, sé pou sa osi ma privilézié se koté-la. Morso, shanson, klip, ziska tan ke, bin, nou na tout le total pou fé in bon uit tit, koi. Dakor, alor, Eros, la. É i sort in ti pé mintnan, le samdi soir, sétadir ke kan moun na bezoin, oui, sa shant in ti pé osi. Si, sa va in ti pé, mé dizon ke la, mi prépar 2017. Ouais. Sé sa ki fé 2017, donk. Mé dizon, nou na dé ti projé kan mèm asé apofini. Bien mèm, mé, L'album, bien entendu. L'album, sé fin 2016, sa. Ouais. É 2017, nou na in ti tourné an métropol. Ah ouais. Ah ouais, avèk dé asosiasion laba. É kan sa va laba, sa, koman sa shant, an playback oubien sur in bann son, oubien na dé mizisien ki vien osi avèk ou ? Non, non, lé mizisien va prann dé mizisien sur la métropol. Sur la métropol. Épi, nou na dé ti soiré an playback. Dakor, alor, ok. Ti soiré an playback. Ok, bin, mèrsi bien alor, Eros. Nou té kontan d'avoir aou zordi avèk tout laktialité, d'où le dernier morso. Mi mont laba parske laba, sé laba ke mi voi le klip, mi vé dir aou, in, li lé sorti na pa lontan sa, in. Voilà, konbien de tan la ? 15 zour, 3 moi. Ouais, voilà, in, donk li vien de sortir. Voilà. É in ti remèrsiman pétèt évantièlman avan nou sava, in. Bin, mi remèrsi déza azot, Kanal Austral, Piment TV, parske zordi nou voi vréman ke si nou na in shans de réisir, bin, sé gras azot. Donk, mi remèrsi tout lékip teknik ke lé la, épi Patrick, Nyamdila, Morgan, é, bin, tout sa mi oublié la. É sirtou, mé sirtou, sirtou, Kanal Austral, Piment TV. Dakor, alor, ok. Voilà. Mèrsi bien alor, in. Bin, pa de koi. Nou lété dan lémision L'artiste de la semaine avèk tout sèt semèn Eros ke nou nora lokazion de voir é de revoir. Bien entendu, lémision lé sur Internet. Nou parl d'Internet talèr, in, sur YouTube, in, la chaîne officielle, Kanal Austral officiel, ou poura voir é revoir lé zémision. É bien entendu osi la bande d'annonce de lémision é sur le Facebook Kanal Austral Télévision, oubien le Facebook Jean-Claude Coindin, oubien le Facebook Niélar, é, anfin, bref, la poin posibilité de ne pa voir Eros tout sèt semèn, é bien plis apré, bien entendu. Alé, nou retrouv la semèn proshèn. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.